Imamo još jednu muzičku rundu, zovemo je specijalna jer imamo i specijalnog gosta. Cezar Garcia sa Kube. Dobro veće Srbiju! Dobro večer, Cezare. Hvala, brate. Divan ti je šešir. Hvala, Toliko mi se volim dopada taj šešir. da ću ga uzeti za sebe, jel može? Može. Hvala, ajde da ti ne kvarimo te divne lokne, jel može? Cezar će nam glasom slavuja u svom stilu prepoznatljivom otpevati poznatu pesmu. Cezare, molim te, pripremi se za to. Ko prepozna tu pesmu, ali dajte sebi vremena. Dajte sebi malo vremena, jer ima šansi da prepoznate. Prvi se javi i da tačan odgovor, osvoji ovoga puta 4 poena. Malo li je? Opa, na ovu skupoću. Odličan je ovaj šešir, jel da? Odličan stoji Svi- Dragana. da, odličan. Fenomenalno. Svi stalno treba da Fenomenalno šetamo da sa stoji ovakvim Dragana. Na šeširima. olimpijadi u Pariz. U Rispa. Može u Pariz. U ovoj Rispa. haljini i s ovim šeširom. I svaki dan ovako. Može, dogovoreno. Ajde, Cezare. Pogledaj cipele, Cezar voli Jao, Srbiju. pa to Pogledaj. nisam, Pogledaj, ni videla. Dragana. Pa morat ćeš i to da mi daš. Jel može? Čini mi se čak da imamo i slično stopalo. Mogu. Što i nije baš Mogu. dobro za mene, ali dobro. Bravo za Cezara, bravo. Hvala sa moj koncu porodični da oni su me dali to. Oni su napravili sa mene. Hvala novu. Divno, bravo, pozdrav za njih. Stvarno, postavljaš standarde, Cezare. Sad moramo svi da se potrudimo da dolazimo sa takvim elementima koji pokazuju da volimo svoju kulturu. Svaka čast. Ajde sad da malo Za zapevaš. Srbiju imam, sad nemam reći, ali imam samo ljubav srce, dušu i volim Srbi snaga. Idemo, ajmo i samo napred. Bravo. Srbi snaga, Izvoli, Cezare, slušamo te. Kate nema nerina, Željela, nema mesta na jastuku koje nisam ljubila. Željo moja. Željo moja. Ko to peva? Nada Topčević. Da. Ale pogodio. Uz tebe sam tela ljubav biti, crne oči me stoje.